Завод Электроцинчы цы зынгсирвӕзт ӕрцыд дыууын фыццӕгӕм октябры, уый аххосӕгтӕ рабӕрӕг сты. Сӕрмагонд къамисы хатдзӕгмӕ гӕсгӕ, куыстуаты цехыл зынг барӕй бафтыдтой. Абон завод Электроцинчы генералон директор Игорь Хадыко уыцы хабары фӕдыл загъта йӕ хъуыдытӕ. Как вы все знаете, 21 октября 2018 года в зале цеха электролиза цинка произошел пожар. В результате возбужденного дела следствие пришло к выводу о том, что это был умышленный поджог. Предприятие изначально придерживалось этой версии с самого начала, потому что в зале электролиза отсутствовали предметы, поддерживающие огонь, отсутствовали электрокабели, которые бы способствовали возникновению очага пожара. И перед этим, так как мы готовились к презентации, был наведен идеальный порядок во всем зале электролиза. Завод будет продолжать активное сотрудничество со следствием, будет помогать во всех процессуальных и прочих мероприятиях, осуществляемых Следственным комитетом в поисках злоумышленников. Заводы дарддӕры куысты тыххӕй сӕрмагонд къамисӕн абон уыд ацы азы фыццаг ӕмбырд. Разамынд ын лӕвӕрдта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег. Слестгӕнӕн мадзӕлттӕ куыд цӕуынц, уый тыххӕй бӕлвырддӕр ӕрдзырдта слестгӕнӕн къамисы дыккаг хайады разамонӕг Дзодзиаты Тамерлан. Йе ныхӕстӕм гӕсгӕ бафарстой 600 ӕвдисӕны ӕмӕ ӕркастысты 60 тӕрхондоны экспертизӕтӕм. Куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй зынгсирвӕзт техникон аххосӕгты тыххӕй нӕ, фӕлӕ барӕй сарӕзтой. Куыд ма загъта, афтӕмӕй слестгӕнӕн мадзӕлттӕ дарддӕр цӕудзысты, цӕмӕй базоной, чи ӕмӕ цӕмӕ бакодта афтӕ, уый. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, завод Электроцинчы зынгсирвӕзт ӕрцыд фарон аз октябры. Арты уацары бахауд бӕстыхайы 4000 квадратон метрӕй фылдӕр. Йӕ ахуыссын кӕныны рӕстӕг дзы фӕмард иу ирвӕзынгӕнӕг, ноджы ма дыууӕйӕ хъыгдард баййӕфтой.